Two colors and blendy saw. There is a sea, sada. We see to the friend I see. I said, I like to see. I just said, I like to say. What is it? I see to say. This had a money day. How was it? I see. No, was it running busy? Ne wasita, what's it that I say now? Where's the money sit now? What's it that I say? What's it gonna be say? Hey, so sita, did I live on the real? How did I say, ne wasn't Freddy? The race you wanna be, just hunted and Freddy. The race you wanna be, just hunted and Freddy. The ways you wanna be, this is not Freddy. The ways you wanna be, this is he, he, ha, he, ma, he, he, da, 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 da, he, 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 da,